Kas keegi teab, mis värvi on metsad öösel, kui pimedus voolab uksist ja aknaist ja ninasõõrmeist unena sisse hoovab, kandes meid eemale siitpoolsest ilmast, eemale päevade vallist, ülesse sinise taeva poole, mujale mustast ja hallist. Tumerohelised on männid, pruunikad pajude ringed, tüvedes altpoolt ülesse liikudes, hõbejaks muutuvad hinged. Kuldsed niidid on rippumas hiitel, lepad ja tammed ja pärnad, nemad ongi me esiisad, meie prouad ja härrad.